Arthemrangso polling station 40 ahavar keparlo rong thom arat kejun alang kedodamji adim kahumri dam. Chokihola thana along OC kimi aphan kedeng karchopon. Chokihola thana along OC aphan kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola thana along patumi kep arni porphai 11 along pen akimi OC aphan dengponlo. Lapen labangso kedeng aprogram along Bokajan lapen Borpothar penta nangchetongdun. Lapen thana president Ilison Timung ahin pensi mei chariponlo. Lapen akimi OC aphan setame mapla arvekpon pensi Chokihola thana along dengponlo. Lapen OC kimi aphan setame apor piponlo. OC kimi lake Ritupar Senchowa alangli ahin pen setame kachetong arat atum aphan koson pensi kimi kechokjima lapen thana along kacherapdun local mate SGB, GB, VDC lapen rong along kosonsonsi kedoma kethakma lahai alam inut pen inut chethansi kachetong arat do pen mei ingsamjin pensi mei pajutponlo. Nilip pen nangkelo birta Prakash Teron, News Desk Report, Pei News. Chokihola thana advisory committee hoi pen pini review meeting along nelitum dak Chokihola thana OC in charge akimi aphan nelitum labangso review meeting alongsi nelitum dengponlo. Lasi kedamtang nelitum dak Chokihola thana angkang along ke ingsamjin pensi arongtin ahemtin adontin sitame dak thana pen lapen VDP, sorkari gaonbura lapen rong asar atum pen jogajog pensi hodai sitame ingsamjin pensi dolonglo, thaklonglo. Lapen ilitum ingsamjin puchot kechokche ilitum non kevangji lang sitame arta kijum che-en kechedo labangso aputhak sitame ilitum okor thana VDP sorkari gaonbura gaonbura chelang lokledetsi ilitum a-guardian tin atum sitame labangso arta kijum pen chepangri chepangdon sitame un-an abangke labangso cheroktok amei abangke pipon nangji. La-an e pute ilitum akhei ilitum athana angkang along ajat ahin sitame kachingthur abangke paphidun bompo. Pi apotlo pute ilitum kecharli nasi paphrang nangji, ilitum arta kijum pen hem rit choboche abangke paphisi hala abangsi paphrang nangji. Ilitum bidya hikha do-olo pute chepachor cheparup ke arta mechot pen jongsi chepachor cheparuplo pute ilitum arong arup, ilitum ahem, ilitum asomar ta mesenpo, ilitum apilongri ta mesenpo. Lapen ilitum athana angkang, ilitum arong along sitame labangso anongno, anangno abangke avedetsi nongne abangsi nangdopo. Lasi pini ilitum dak Chokihola thana along ilitum along non nangkejoin mi ilitum OC sir ke non haikhat dolo, alangli ladak kevang ethe thini nanglitum hoi. 7 তাৰিখে এই চকীহোলা OC হিচাপে যোগদান কৰিছোঁ নতুনকৈ। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ সকলোৱে সহায় সহযোগিতা কৰিব আৰু মই এই চেগতে সকলো সংবাদকৰ্মীলৈ মই মোৰ মানে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ আৰু অনাগত দিনত আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতাৰে এই অঞ্চলটোৰ শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখিব লাগিব। লগতে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা সকলো সময়তে কামনা কৰিলোঁ। আৰু বিশেষ মানে আজি এখন সৰু সুৰা আলোচনা চক্ৰ হৈছিল গাঁওবুঢ়া আৰু VDP সকলোৰে লগতে, যে এই অঞ্চলটোত কিবা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা সমস্যা আছে নেকি, ধৰক ড্ৰাগছৰ পৰা আদি কৰি চাইল্ড মেৰিজ হওক, তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা সমস্যা আছে নেকি, এই বিষয়টো আলোচনা কৰা হৈছিল গাঁওবুঢ়া, VDP আৰু স্থানীয় মানে ব্যক্তিসকলক লৈ পিনি। গতিকে বিশেষ একো নাই, হ'লেও মানে যদি অনাগত দিনত তেনেকুৱা সমস্যা আহে, তো আমি সকলোৱে লগ হৈ একেলগে সমাধান কৰাৰ বাবে চেষ্টা কৰিম। সেই বিষয় লৈ আজি এটা সৰু সুৰা আলোচনা হৈছিল। আশা কৰোঁ সকলো ঠিকে আছে আৰু অনাগত দিনতো তেনেকে ঠিকে চলিব আৰু আপোনালোকৰো সহায় সহযোগিতা কামনা কৰি মই মোৰ দুই চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ আৰু ধন্যবাদ। Lakha 20 Singhason ahavar Arthemrangso polling station 40 keparlo Birsing Teron, Chengbong Rongpi, Longki Milik arat kejun alang mesen ave pu chinisi Singhason local MAC anparta KAAC EM, IC, Agriculture, Lands and Revenue, Lands Reform, Excise Department Amarsing Tisso kapinkhat ateng pen Aru achiklo niphai 9 arni Kovebir alangroiso along an humri damlo. Bangso alang kedodamji adim kahumri dam Arthemrangso PS konchunbang Jameson Teron, Joysing Kramsa, Rensing Rongpi atum jalinsi langsunso an pale damlo. Lapen bangso Kovebir alangroi along pipedu lote rong an lang nangle unpo puta hadak arat atum pen chethan pon rinti. Lasonsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang setame bangso along ardi nangpidun pen prapjin pen sai nangchingpipo pusi Joysing Kramsa mate rat atum pen choningri padopon. Apu creation do ko mate de. Dak paning ta chok. Yarbar system le hai. Para dak ko pat ko nangpo. Lapu di chule, chulong te choklo. Thank you. Arlong. Chalo. Dak lo machine pasor ko. Angkep ko, mixer do la, longle ta. Ganti suara. Kono, kono. Udah.